Hey! Yadra vinaka turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei PSP kei Punjas Breakfast ena nona vakaveitokoni tiko ena vuku ni live nikua. Exercise dabedabe, exercise dabedabe. Hey! Yadra vinaka Amalina Buta Roko Masima. O, yadra vinaka ganequ yaga. Ho! Na vale, au yadra vinaka turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, sa kidavaki ena wase ni gauna. Ouch Palan Show. Hey! Hey, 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 hey. Yadra vinaka Leba Volavola, ka na vola sara Ili Raduca, ni yadra vinaka Waimaqera Taveuni. Yadra vinaka Ili. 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 Waimaqera. Waimaqera, isa leko Taveuni. Gole. Lucy Lennon, yadra vinaka kemuni. Dua nomu like, dua nomu heart. Share-taka na video qo. Right, right. Yeah. Hey! Nanuma dua na like, dua na heart, share-taka na video qo na wekaqu. Hey! Malo lailai, malo lailai, David. Yadra vinaka. Va Filipino, va Afrika, sa na kala. Hey! Na Ouch Palan Show ena Viti FM. E kauta yani vei kemuni Americana Mixed Vegetables, packed with goodness. Ni yadra ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. A very warm welcome to you guys. Even though it's morning, it's a cold welcome. Yeah. But we want to warm welcome you because you are, you know, seated beside each other in the bus. Your shoulders are attached to each other. Right, right. You are contacted to each other. So a warm, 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 warm morning to you. Yeah. Ladies and gentlemen, boys and girls, tuning in in the Viti FM, yeah, and also to the live stream all over the world. Yeah. Dua sa tukuna mai qo Grace G. Yeah. Ka tiko mai muri, vaka e danisi tiko na soqe. Io, na kila na soqe. Vaka dua na nodra ka vakakoka. Io, Raduva. Very good morning to Ili Raduva, Amali Rokomasima in England. Na Ele, yadra vinaka Eloni Tui, na Vina Anan, e sa, na Vina Anan. Yeah. You rock the rock stage. Na Ele, na Ele, na Ele. Yeah. Malo lailai, malo lailai to our friend, all the way from the Kingdom of Tonga. Yes, David Rupert Havili. Yeah. Vola tiko mai qo ko na live stream, malo e lailai from the Kingdom of Tonga. If I rephrase your word or your sentence, it will go like this. Tonga of Kingdom, the from, e lailai, e malo. Okay, ouch. Io. Okay, ni bera ni noda tani tiko vei keda na noda vula vakaviti ena mataka nikua. Right. Ratou dau tukuna na nodratou vosa na wekadatou mai Afrika, e? Ratou dau cavuta tiko vakalevu na rorogo qo. Io. E? Na cava na kena ibalebale? Na ka ni veidomoni se dua na cauravou e vosa vata na goneyalewa se cava? Na vaka me na io, io, vaka me ra dau va io. Io. Va. Kila? Oi. Io. O iko kana sui na noa? Oi, okay, okay, okay. Balebale, baleta na, cava beka vayaki, me duidui, e? E, baleta na, okay, o sa na tarogi Demesi. Right. Iko mo na vakaio mai. Iko gunu sucu. Noka. Ouch. Iko gunu sucu. Ke ni ko rogoca ya, kaya cava, ni sa vakavitari mai na. Ka gunuva damu. Bula vinaka tu, Eloni Tui, LT244, Vueti Bau. Io. Dua tale ga sema tu mai qo mai Niusiladi, Vueti, let me see. Oi, Kenny. Io. To the Dominion Brothers that are performing to all. Dominion Brothers. Dominion Brothers that will be playing in the March 7th, starting. My advice to you, Dominion Brothers. Yeah. Just be who you are. Yeah. And perform your name or your seventh name, Dominion. Yeah. You have to be dominant in every game that you will be having tomorrow. Ui, yeah. Paula na siga, yadra vinaka noqu yava. Isa, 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 isa. Okay. All right. Those are the words, okay. Ouch. Ia. Kevaka e tukuni me sa laki vosaki e dua na goneyalewa ni Afrika. Right. Sa tuberi kece kamunaga. Oti ya na nona sa na qai tarogi koya. E me vela tiki tukuna qori na. Ana io. Ia, ia. Sa na qai tarogi koya na nona ta. E luvequ se buna. Right. Sa ratou gole tiko mai na vuvale ni ka. Right. Iko sa vakadonuya na nodratou kerekere, ni ratou sa mai kerei iko mo sa lai lewe ni nodratou vale. Dua nomu vosa vata kei na nomu sa vakaio tiko ena maliwa ni nomu yatuvosa ya. Taku, taku, katika. Me vaka na domo ni yalewa, au. Noko pa, eka. Io, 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 io. Ngo, ngo. No? Ngo, ngo. A tukuni vakaio levu. Au vaqo na rorogo ya vaka ga e dua e tiloqa tiko na sore ni sila. Okay. Taka na vula vakaio. Kevaka mo ni gole mai na ratou na wekadatou mai Niusiladi. Right. Mai Niusiladi na gauna qo. O ratou na mai tarogi keitou, baleta ni tiko i loma ni studio na vula vakaio na kalenda. Io. Okay. Ratou na mai tarogi keitou, au, na cava na ibalebale ni vula na vakaviti qo? Io. Na vula i Nuqa Levu, na vula o January. Na vula i Nuqa Levu, I'm sorry, sir, captain of the New Zealand. Io, io. The Nuqa Levu in, for us, io, the definition of Nuqa is, this is the month of the big fish. Na, okay. O Semesa Wini, vakadewataka vei ira na lewe ni vanua qo e Viti, vakaraitaka tiko mai o Semesa, waluvu tu qo i Gisborne, e Niusiladi. Io. Ratou sema tiko mai na Viti FM na mataka nikua. Yes, ladies and gentlemen, in New Zealand, in Gisborne, io, there is a flood right now. Io. And Semesa Wini, io, would like us to remember them with our prayers, io, and also to think of them, io, that they are having the flood in their territory. Ena vinaka, Vanisalia mai Nakorivau. Ena mataka nikua. Okay. Na vula Feperueri, na vula i sevu. Vula i sevu is the vula, yeah, of, is, yeah, performing, yeah, performing or doing your right. Yeah, na, yes, gone vuku, okay. Vula Maji na vula kelikeli. Vula kelikeli, yeah, is the month, captain of New Zealand. Yeah. The vula kelikeli in Fiji. Yeah. If you want to translate it, yeah, this is the month of spade, spade. Epereli, vula i gasau. Vula i gasau, yeah, this is the month of the bullet. Vula i doi. This is the month of running. June na vula i werewere. This is the weeding month. Wana na, okay. Na vula o July, na vula i cukicuki. Oh, you dig again, you dig again. Okay. Na vula o Okosita, na vula i senidrala vata kei na kawakawa. Senidrala is the flowers that blood, yeah, and this is the candle month. Yeah. E vata mada vei Mark Archie, yeah, Fashion of the Pacific ena Suva Street. E sa bula vinaka Mark Archie for the Pacific of the Fashion of Suva Street, yeah, or Fashion of the Pacific. Yeah. We would like all the clothes in the fashion there, yeah, yeah, to come with us, yeah, so that we can be neutral, yeah, and be beautiful, yeah, and, yeah, the image could be pretty. Yeah. Dua na vinaka mai na koro Bucalevu mai Korolau. Se tereki, dua na vinaka na mataka nikua. Okay. 31 na vula o Sepiteba, sa voleka ni oti qo. Right. Se vei Ouch vakadewataka sara vakavinaka qo. Io. Na vula ivakavakada. Okay. Raitayaloyalotaka. Io. Dua na ka e tei e ka e vaka e qasi cake. Right. Na vula ivakavakada. Na vula ivakavakada. Io, vaka na uci. Na vula ivakavakada, this is the month. Io. It's just like you count yourself. Io. You look like a lizard. You crawl up the wall. Okay. Na vula o Okotova, na vula ibalolo lailai. Na balolo lailai is the month of the daily morning. Ah, na. Okay. Demesi. Mai. Na vula sa vo. Vula sa vo. Vula o Tiseba. Vula o Tiseba. Oh, Noveba, Noveba. Noveba, na vula ibalolo levu. Right. Vula ibalolo levu. Io. Is the month of the raisin morning. Okay, okay. Vula o Tiseba, kena iqimaqima. Io, io, io. Na vula inuqa lailai. Na vula inuqa lailai. Io. This is the month of the smallest fish. We call it in Fiji the tiatia. Okay, dua qo. O Sele Vukitora, yadra vinaka mai Colo-i-Suva. Io. O Jobi ga vata kei Dida kei Junior Lailai, sa vakarau moce tale tiko qo. Isa. Keda sa yadra mai. Io. O ratou se qai vakarau moce. Ei, Ouch, dua mada nomu itukutuku vei iratou ena mataka. Dida, Junior Lailai, io, about to sleep right now. Io, na cava na vuna? Please, Sele Vukitora. Io. Io. You ask Coco Melon when it's time for us parents to sleep. Io. Let Coco Melon to sleep. If not, io, Dida and the Lailai will be awake with Coco Melon until in the morning. Okay. Oti ga vei kedatou ena mataka ni veiqaravi nikua. Mai. Dou sa vakadewataka mai qo dua na, woo! Ratou mai Waimaqera mai Taveuni. Okay. Io. Okay, me vakadewataki mada qo tou, e? All right. Uro ga vei kemudou mai Waimaqera, Taveuni. Au bolea, io, rau na qalo wasaya. You look fat, those of you alive right now. Right, you look very fat. Right, right. I'm willing to swim across from Taveuni to there, yeah, even though I have no goggles or gas. Gasless. Gasless. Happy birthday vei koya gone duadua, Adi Angela Likusiga Raduva. It's a very happy birthday to you, Angela Likusiga Raduva. Yeah. Yeah. Thank you so much for tuning in this morning. Yeah. And also to Kini T Makola. Yeah. Dedicate the next song together as one family, Apia Samoa, Mr. and Mrs. Lomani, Mero Waiwaqa Naceva. Mero vinaka. Beni Namoce, Egi Paulini, yeah, Mero Zeni, yeah, Charlie Koto, Oliver Monster, yeah, Kini Makola, Eta Tawase, yeah, era lockdown tiko mai Samoa. Yeah. Ena gauna sara ga oqo. Ka vakabibi vei Ioane Ponipate. Io. Sere ka tarava qo na sere na vakatawase Island Wave. Io. Me qai votai vua na matatimi qaqa ni under 21 ni Navakawau. Alright. Vakabibi vei turaga coach Jone Nicolau. Right. Kei na nona manidia o Mister Balekoro. Vakayadra vei Pita Avotutua, sema tiko mai qori Maniava, tokai malo mai Rake na noqu daku. Io. Rama na watina. Io. Gone yalewa ni Nadarivatu, o Mere. To all the bus drivers, taxi drivers, passengers. Io. Kei kemuni na enjoying your breakfast this morning. Wananavu. Yadra bula vinaka qo na Viti FM, e kamica qai kaci rocks na muda na itokani. Wa, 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 wa. Vakacava tale mada na gone yalewa ni Afrika ni sa vakaio. Io. Me sa lako vei iratou na tagane ena bogi ga ya. Sa tukuna o nona ta. Io. O koya me na qai muri ena macawa mai qo. Ke sega me qai vodo elefante yani, e? Io. Io, o koya sa via gu ga ni ratou sa gole mai na vuvale i tagane. Ei. No. Me qai cava na matavi dumucia. Ora kece na moku tu i dela ni siliki ra sa ladi mai, ra na sa ka didi. Yadra vinaka vakalevu sema wale mai ena siga vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na veiqaravi ena vuku ni wase ni gauna. Ouch Palangi Show. Ho! Edmund. Edmund, yadra vinaka, yadra vinaka. Woo! Dou yadra vodo basi tiko na Narere, sa rui osooso na gaunisala kei sere. Yadra vinaka Seiwasa, vakanuinui vinaka na nomudrau itokani ena mataka nikua. Sa leqa toka na siga ni yadra vinaka. Sa yadra, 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 e totalai dridri. E, o toka na koro vatu qo, na bati nuinuwai na koro vatu Vunidawa. Yadra vinaka, dou yadra vinaka mai Vunidawa. Io, io, io. I love your English. So awesome and brilliant. Tou vano i Cabuka na kele na lori dou vano mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na gama. Dou mada mu like. Dua nomu heart. Share-taka na video qo, me ra tomani tiko vei keda ena veigauna kece sara. Qo na ka tou raica tiko sa ono na share, thank you so much. Io. Na vale na dovo tiko mai na mataka nikua, Reaction 97, OMG. Dua nomu love, dua nomu heart, dua nomu like. Share-taka na video qo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka from Tasmania, Samson Timothy. Salanieta Vakarausiga. Ratarata dou iko. Vinaka na veivanua, vinaka vakalevu. Freddy Seduadua. Yadra vinaka ba Freddy. Kei Busula na White Corner. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Ouch Palagi Show ena mataka edaidai. Gamena ivivi se le, Semi Logo. Dua ga mai nomu like, dua nomu heart. Share-taka na video qo. Alright. Donu. Donu. Dou bula vinaka, dou bula, Power Station sa lotu yani. Esking, Freddy Seduadua, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema voli mai na mataka edaidai. Sa tini na share, tini na share. Keitou vinakata me levu. Like-taka ga, dua na nomu share. Turaga qo dou bro. Qo. Dou bro. Dou bro. Io. Io. Ita kaloko. Mo sega qo. Io. Io. Risi. Tou music sa paraki na mataka edai. O, io. Totoka, totoka. Dua na gauna, dua na gauna, dua na tara kina na mataka ni mataka. Nanuma, share-taka tiko na video. Me veivuke tiko vei keda na vuku ni noda veisemati. Like-taka tiko mai, heart-taka tiko mai, click-taka tiko mai, enjoy-taka tiko mai, thumbs up-taka tiko mai. Me ra tomani tiko vei keda, ra sa 14 sara na shares. Thank you so much. Mataka ni mataka, kua ni guilecava na vale o PSP kei Punjas. Qo na itokani Rockstar Buta Ouch Mama. Ni moce ni kalougata, vakanuinui vinaka na siga ni qaravi tavi nikua.